Masithathe iBhayibhile zethu ke sityhile kwincwadi yesithilelo chapter number 3 sizothandaza sigoduke the book of Revelations chapter number 3 sizofunda from verse 1. Ndiyambulisa kumoya ingcwele umnikazi webandla ekhona phakathi kwethu. Ndibulise umamfundisi tata umdala otata bonke omama abantu abatsha no Sunday school. Amen. Ndisinisiwe ke namhlanje izono zami zixolelwe ngethemba elikhulu nami ndiyaya ezulwini. Amen. Haleluya. Siyambonga kakhulu Yesu kulonyaka we divine elevation, unyaka wentsikelelo enkulu, spiritual and physical. We will be experiencing a great blessing as we already started to experience the great blessing. So we thank God that now it is March and we are still together, worshiping God together. We are still here giving our hearts to our Lord. Amen. Because in the time, in our era, in our time, it is very familiar for people to come to the house of the Lord, and when they feel like they want to go away again, they do so. Amen. Siphila kwixesha labantu abangakhathalanga kuphilela uKristu, abantu abaphilela iziqu zabo nenyama yabo ukuze bonelise yona. But siyambulela uYesu ngokuba thina sisatyilekelwa kukuba indaba yokuphila emhlabeni asiphileli ukwanelisa inyama, siphilela ukwanelisa umoya ukuze siye ezulwini. Zawucela kunifundele ke mamfundisi uverse 1. Ncwadi yesithilelo chapter 3 verse 1. Isihloko incwadi kwibandla laseSardis. Yes. Verse 1. Isithunywa sebandla eliseSardis sibhalele uthi, utsho lowo unabo omoya abasixhenxe bakaThixo. Yes. Nazo iinkwenkwezi ezisixhenxe ukuthi, ndiyayazi imisebenzi yakho ukuba unalo igama lokuba uphilile ukanti ufile. Verse 2. Phapha uzizimase izinto eziseleyo eziza kufa. Yeah. Kuba andiyifumananga izalisekile imisebenzi yakho phambi koThixo. 3. Khumbula ngoko ukuba utheni na ukwamkela kwakho. Yes. Nokuva ugcine uguquke. Yeah. Ukuba ngoko akuthanga ulinde ndokufikela njengesela, akusayi kulazi ilixa endokufikela ngalo. Yes. Unamagama ambalwa naseSardesi apho angazidyobhanga wona iingubo zawo. Baya kuhamba nam benezimhlophe ngokuba befanelekile. Lowo weyisayo uya kuthiwa wambu ngeengubo ezimhlophe. Andisayi kulicima igama lakhe encwadini yobomi. Yes. Ndiya kulivuma igama lakhe emehlweni kaBawo naphambi kwezithunywa zakhe zasemazulwini. Lowo unendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo amabandla. Cela ke ubamba indlebe yakho, uvala amehlo akho uthi ndincede Nkosi Yesu. Ndinika indlebe yokuliva izwi lakho nayo yonke into oyithethayo ebandleni. Ndinika indlebe Nkosi Yesu yokuyiva ngegama lika Yesu waseNazaretha. Cela ke uyifunde kwi-English ke mamfundisi okanye mandiride kwi-English. And to the angel of the church in Sardis write these things and say, he who has 7 spirits of God and 7 stars, I know your works, that you have a name, that you are alive, but you are dead. Verse number 2. Be watchful and strengthen the things which remain, that are ready to die. For I have not found your works perfect before God.
Remember therefore how you have received and heard. Hold fast and repent. Therefore, if you will not watch, I will come upon you as a thief, and you will not know what hour I come upon you. Verse 4. You have a few names, even in Sardis, who have not defiled their garments, and they shall walk with me in white, for they are worthy. He who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. So xa sizawuthandaza ndizawuqala ndithethe ngale ndawo uverse number 6. Onendlebe makakuve oko kuthethwa ngumoya kulo ibandla okanye kuwo amabandla, because apho khona umoya ingcwele kuyathethwa. Amen. And into ethethwa ngumoya ingcwele kufanele intoba abantu abahleliyo beyiphulaphule bayive. Kunendawo ethethayo apha eBhayibhileni athi uYesu xa ithetha athi banendlebe kodwa abeva, banamehlo kodwa ababoni. Masisho sonke bazalwane, banendlebe kodwa banamehlo kodwa banenyawo kodwa banezandla kodwa azisebenzi. So that's why ke ngoku uYesu xa ithetha namabandla uthi lo unendlebe makakuve oko kuthethwayo ngumoya kuwo amabandla. Lo unendlebe makakuve okuthethwa ngumoya kuwo amabandla. Because sikwixesha ngoku lentshumayelo ezinamandla kodwa ezingaviwayo, intshumayelo eziphethe inguquko kodwa abantu bangaguquki, kutsho ukuthi noba bezivile kodwa abevanga. Haleluya. Noba benendlebe kodwa abakwazanga ukuyiva lento ethethwa ngumoya. So kubalekile into yoba xa unendlebe yiva into ethethwayo, uyive ogqiba kwakho uyenze into ethethwayo. iBhayibhile ithi xa ithetha ithi abangomalungisa abantu abangabenzi kuphela, abangabathethi kuphela okanye abaphulaphuli kuphela bezwi, kodwa abangamalungisa ngabantu abalenzayo ilizwi likaThixo. Haleluya. Sayingase kwixesha lethu kungavuka abantu abakwazi ukuva, abakwazi ukwenza into abayivileyo, ngoba umoya ingcwele kwixesha lethu uyathetha nalo ibandla, kodwa eyona ngxaki yebandla kukungabikho kwendlebe yokumva. Haleluya. Uthi ke ngoku onendlebe yokuva okuthethwa ngumoya makakuve okuthethwa ngumoya. Haleluya. Makakuve okuthethwa ngumoya, ngoba xa unendlebe yokuva okuthethwa ngumoya awukuvi only xa usenkonzweni, even naxa usendlini uyakuva okuthethwa ngumoya. Ke nathi xa ndishumayela kwenye indawo ndathi yabona umoya ingcwele uthetha okokoko nomntu to the point yokuba ngabana ndingatsho ndithi ilevel yezinto esizivayo esithi umoya ingcwele uthe, ndingatsho ndithi out of izinto azithethayo umoya ingcwele ndingathi sikwazi ukuva only 1% wezinto ezithethwa ngumoya ingcwele. Haleluya. Ngoba umoya ingcwele uthetha okokoko akayeki, but thina izinto esizenzayo zimbalwa, izinto ezikholisa uThixo. Loo nto yisayini enkulu yokuthi akukho nto sivayo, noba ngabane thetha yena, but akukho nto sivayo. Eyona nto endiyoyikayo ngendlela engummangaliso, ngemini yomgwebo abantu bazawugwetywa ngokuthethiweyo, ngale nto ivileyo, even nangamazwi aphume emlonyeni wakho. Haleluya. That's why xa ungumzalwane funeka uwagale amazwi aphume emlonyeni wakho, ngoba ngemini yomgwebo uzawugwetywa ngawo, uphinde ugwetywe ngalana anguThixo amazwi athethwayo ezindlebeni zakho. Haleluya.
yonke into yakathethwa about izwi likaThixo ezindlebeni zakhe awayenza, yazi into yoba ikulindile ngemini yomgwebo. Haleluya. Lizawuthetha izwi likaNkulunkulu ngemini yomgwebo lithi ndashunyayelwa kuwe wena zange ufuna ukundamkela. Uthi nxa ethetha uPawulos nebandla lamaHebhere kwincwadi chapter number 4, haleluya, uthi ngenxa yokuba baninzi abantu abaluvayo ludaba kodwa zange baluhlanganise nokholo, haleluya, baliphulaphula ngendlebe kodwa zange baludibanise nokholo, ngokoludaba aluzange lubasebenzele, haleluya. Wafunga ke ngokuThixo ngenxa yokuthi oludaba bengalwamkelanga baluhlanganise nokholo. Wafunga esezulwini wathi unakanye ukuba bonaba bayawuze bangene ekuphumleni okunjengokwesabatha. Haleluya. Njengoba sisaye ekuphumleni kodwa kunabantu abazawucula ngokuphumla, bathi ukuphumla bacule ingoma zasezulwini, bathi sesiyakhona ezulwini, bathi bhekana ezulwini kodwa abasoze bangene kuyo ngoba noma behlabelela lo mhlabelelo abawuhlanganisanga nokholo, udaba lwezwi likaThixo abalidibanisanga nokholo, haleluya. Abanye boyika abantu, haleluya, because of lack of faith. Boyika abantu engoko izwi likaNkulunkulu lingakwazi ukwenza umahluko ngoba lo muntu noba limamele akakwazi ukulenza, haleluya, akakwazi ulenza. Siyaya kwimini yomgwebo and ngaloo mini leyo sucimba fana uzawugwetywa nebandla wawukhonza kulo, amen. Awuzugwetywa nalo, uzawuma wedwa, you will be alone before the judgment seat, and God is going to judge you about everything that you have done in your life and about everything that you have heard, haleluya. Nantono ivile yazi into yoba kupakishwa umgwebo phezu kwentloko yakho, haleluya. Ukuba uyayenza ile nto ethethwayo awuzuye emgwebeni kodwa xa ungayenzi uzawuthathwa uyophoswa edikeni lomlilo, where the Bible says the worm does not die and the fire will never be quenched, hallelujah. Everyone that is in hell is crying up to this far. Those who died 1990, they are still crying. Those who died by the time of Noah, they are still crying in hell. There is no rest in hell. There is no rest in hell. I want to feel shame for you who does not want to repent, because there is no rest in hell. I advise you, if you have an ear, hear what the Spirit is saying, because the time is coming whereby the Spirit will not be saying any word to save people, but He will be saying the words to condemn people. The Bible says, do not think that I have come to condemn or to judge the world. I have not come to judge the world, but I have come so that the world may be saved through me. Amen. But the time is coming where the tables will change. Jesus Christ will no longer say that I have not come to condemn the world, but He will say, now I judge the world. Hallelujah. For now, the grace is still open. Just open up your hands. This is the grace of God. The grace of God is like this. It is still open. It is upon you if you receive the grace or you reject the grace. But the grace is still open. Hallelujah. Now the Bible says, Jesus is speaking to the church today, the church of Sardis. He says to the church, I know that, the Bible says, I know your works, that you have a name, that you are alive, but yet you are not alive, but you are dead. Unegama lokuba uphilile, but awuphilanga ufile.
kunabantu abanegama banomfaneleko wokungathi banento ephilayo, but yet they are dead spiritual. They are walking skeletons. Balishwangusha elihambayo eliphethe iBhayibhile ngenxa yokuthi abavanga okuthethwa lizwi baze bakwenze, ngoba uYesu ulilizwi ukukuphila. Izwi lakhe linguye, nxa lithethwa kuthi lifaka ukuphila. Ngamanye amagama, umuntu ongena lizwi likaThixo akanaba ubomi kuye, noba anganomphefumulo but akanaba ubomi kuye. Hallelujah. That's why noba umuntu anganxiba kakuhle, xa ingena Yesu akayi kubomi obungunaphakade, ngoba angangena kanjani umuntu ebomini esekufeni. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu ongena Yesu uhlele kufeni, ukuze angene ebomini funeka aqala akhutshwe kufeni angene kuphileni, anduleke ngoku mhlafayo amka kulo mhlaba athatyathelwe asiwe kubomi obungunaphakade. Awuzuqala uphila ubomi obungunaphakade xa ufile, uyavuswa ngoku ubuphile ngoku, because sonke besifile siziphoso zethu, but igazi lakhe laphalala ukuze sinike ubomi ngalo igazi lika Yesu. Ngicela uamen enkonzweni. Ngoku xa ngaba sinobomi, si ready to go to the eternal life. Those who are alive, they are ready to go to the eternal life because of uYesu. Awukwazi uthi ready to go to the eternal life but yet uYesu akekho ngaphakathi kuwe. Hallelujah. Okanye noba umamkele but uyaphinda uyamgxotha ngezono, uyaqhubeka uyamgxotha ngezono. Ngamanye amagama uyafana nomuntu ongamamkelanga, ngoba akakusizi lutho uYesu okwenziwa kuyiso. Amen. You have a name of being alive, but yet you are dead. You have a name of being alive. In other words, you look good. You look as a Christian. You are wearing a beautiful suit. You are wearing a beautiful dress. You are wearing high heels. You are wearing every kind of clothes that you may be looked as if you are saved, as if you are alive. Hallelujah. You even have ishori ngenxa yokuthi wena usithi ndibheke enkonzweni unegama lokuba uphilile. You have a name that you are saved. Hallelujah. You proclaim the name of Jesus. You can even preach. You can even prophesy. You can even speak in tongues. You can even sing. You can even preach. Hallelujah. You can do everything that is being done in the house of the Lord. You can even serve everyone. You can give your offering. Hallelujah. But the Bible says you have a name that you are alive, but yet you are not alive. You are dead. Hallelujah. And you know your heart that you are dead. You may act, you may compromise as if you are one of the holy Christians, but the heart knows, your conscience knows and testifies in you that you are dead. Hallelujah. Sazela sako sozukhathe singaxokisa thina singabantu sithi brother abantu powerful, sithi pastor abantu powerful, sithi umzalwane abantu powerful, sithi uhlabelela kamandi, sithi wena ungoyena umuntu uzawubheka ezulwini, but kukhona into engasoze iqhathe ayikho kude kuyilapha kuwe ngaphakathi. Hallelujah. Wathi uYesu nxa ekudala wakudala wayibeka yona lento, igama layo sisazela. Hallelujah. Uthi noba uyalila, uthi noba uyazililisa, sithi isazela sithi hayi, these are not the real tears. Hallelujah. Thina sikushayila izandla sithi uyathandaza umama ubane, uyathandaza ubrother bane, adalile inyembezi, isazela simile. These are not the real tears. You must wipe these tears and pray. Hallelujah. Hallelujah. Sakubethela izandla thina usemhlabeni lapha, into enhle siyayincoma. Amen. Sikubona unegama elihle lobuphilile, sawushaya izandla.
ndiyayibona kwi-attendance register yasenkonzweni. You are always there. Hallelujah. Your name is always there. Sakushayela izandla ngoba loo nto ayimbanga. Hallelujah. Yinto entle, into encomekayo, yinto esiyikhuthazayo kwiminikelo yebandla. Igama lakho lihlala likhona. Hallelujah. Kwinto yonke ebandleni igama lakho lihlala likhona. But yet you are not alive. You are dead. What makes you to die? It is the sin that is in you. So nohlobo labantu abaqhotyela izandla ebandleni inxa yokwenza kakuhle kodwa banamagama afile, banegama lokuphila but bona bafile. Kunehlobo labantu abangaqhwatyelwa zandla nalibandla. Those are worse people. Are worse people. Thina siphila singabantu abahamba ngenyawo apha emhlabeni singakuqhwabela izandla. Ngamanye amagama kwathina ngexesha singayazi inhliziyo yakho kodwa siyakubona kwangaphandle. Awunalo ke ngokuwena neli lokuba uphilile igama. Bangcono abanegama loba baphile befile. Wena unalo negama loba uphilile. Ngamanye amagama kwathina abantu bebandla sikulabela as dead. Hallelujah. How much more to God? Kathina singabantu sikwazi ukubeka umbhalo othi wena ufile. Hallelujah. How much more kuThixo obona ngaphakathi inhliziyo engqine sithi lento abantu bayibona ngaphandle bathi ufile. Mina ndiyayingqina ngoba iqalanga ngaphandle, iqala apha ngaphakathi. Uqale wafa ngaphakathi wabuya waphumela ngaphandle. Hallelujah. Awunalo kwa igama lokuthi uphilile. Feel it. Hallelujah. Namhlanje ndifuna uguquke. Ifuna egama. Uyazazi ka unegama lobuphilile kodwa ufile. Uyazazi ka ungenalo negama lokuphila. Uzazi ba ndifene nje totally. Anayo nemisebenzi enondithethelela. Xa kube kunothwa abantu bathethelwe imisebenzi, akho kwa imisebenzi ebinondithethelela. Ndifile total, ndife igama lam, ndafa ubuqu bam, kwafa nemisebenzi. But ke ngoku uthi nxa ethetha nebandla laseSardis, you have a name that you are alive but yet you are dead. At now be watchful. Hallelujah. At be watchful and strengthen the things which remain in you that are about to die. They are ready to die but they still remain in you. Hallelujah. Kukho izinto eziselapha kuwe ezisenamandla uthi noba ufile kodwa nxa uthe wathi Thixo ka-Abraham, Thixo ka-Isaka, Thixo ka-Yakobi, ngubani onjengawe, ngubani ofana nawe kwizizwe neentlanga. Igama lakho liyadumiseka, liyababazeka. Ungugala abalibanzi, ungumuntu oziphanguweyo, ungumaxhoba ayakhawuleza. Baphakama abantu bavimvuselelo. Hallelujah. Ngamanye amagama noba uyathandaza ufile kodwa uthi unegama lokuba uphilile kodwa umthandazo usaphila wona. Zimase izinto zisaphilayo. Zimase izinto. Nabantu abathi befile kodwa bake balibiza igama likaYesu. Uvuba lona liyaphila kumuntu ofileyo. Hallelujah. Lona litheni? Liyaphila kodwa liphila kumuntu ofileyo. Now the Bible says you must be watchful and make sure that the things which remain that are ready to die. Iti Bible, I have not found your works perfect before God. Remember therefore how you have received and heard. Unabantu abalibala into bandava njani, ndamkela njani. Ngamanye amagama balibala izikalo zosindiso lwabo. They forget the beginning season of their salvation. And yet bafuna uqhubeka nokukhonza uThixo kodwa kunezinto abazilibalayo. Kunento abayamkelayo abalibali babayamkela njani. Kunento abakholwa yiyo abayivayo balibali babayiva njani.
but iBhayibhile ithi kukho izinto ke ngoku ezilapha kuwe zona zisaphila but they are ready to die, zonazo zi-ready to ukufa. Hallelujah. Yabona umuntu xa ebhubha, when a person is about to die, uyafa. Ukufa kwakhe xa unoya emntwini ofileyo osanda ukufa ngoku, umphefumulo wakho ubhubhe ngoku, uphume ngoku, simbeka igama lokuba ngumfi ubhubhile. But xa ujonga inyama yakhe uyawufika inendawo ezishukumayo, ufile inyama itheni iyashukuma, uyibone enye ibani umhlamba, ubone isidlele sisibani sisithi siqhuzule sisihlunu, because ii-cells ezisemzimbeni womuntu azikhawuleza ukufa. Hallelujah. Kunamalungu omzimba womuntu, jongani, ndike ndafunda kwiscience ukuba umuntu xa efile ingqondo iyakwazi uhlala 1 hour umuntu ebhubhile, but ingqondo yona isaphila for only 1 hour. Hallelujah. Akhona namanye amalungu alapha emntwini akwazi uqhubeka ephila umuntu efile. Andikho semntwini obhubhileyo, ndikuwe. Uyakwazi ukufa emoyeni kube kusekho amalungu izinto ezisaphilayo, ufile wena kube kukho into ezisaphilayo, and it doesn't mean azizufa, zizawufa. That's why umbhali uthi zimasa ezi zinto ziseleyo that are ready to die, because senokuvusa ezo zinto. Ngomnye unyaka ndandiwile ngoba ukuwa kuqala phi engqondweni. When you're about to backslide, you start by mind. Ndandiwe engqondweni ndingekawi physical, kwakukhona into eyayintyafisa. Ndathatha isigqibo ndathi yabona mna ndiwile ngoku, and njengoba ndiwile nje ndizawuqala ekuqaleni ndikhangela into yoba kanye ndandijola nabantu abanjani, ndandinxila butywala obunjani, ngoba ndifuna uyoqala phantsi ndiyokwenza ezo zinto. Kukuwa ke oko once umuntu abe nee-plans engqondweni yakhe, noba kakenzi sefile. Ndaplana ndagqiba, ugqiba kwam uplana ndaya enkonzweni. Yazi yabona into eyi-1 ephilayo emntwini iyakwazi uvusa ezininzi esifileyo. Sasifile isazela yayifile ingqondo, lalifile izwi ngaphakathi kum, wawufile umthandazo, into eyayishekile kwasheka ukoyika uThixo. Zafa zonke ezinye izinto, eyashekayo to fear God. Ndathi ngithatha isigqibo ndaya enkonzweni ngenxa yoba andisiboni isizathu esinondibangela ndingayi enkonzweni, ngoba ndiyamoyika uThixo kodwa ndiwile engqondweni yam. But ukuwa kwam kunento ephilayo, le nto iphilayo kukoyika uThixo iyandiphusha, ithi yes uwile iya. Hallelujah. Ndathi xa ndifika enkonzweni, ndaxa ndifika emishini yokokuqala ndandithuthi izipika ngetroli, because yabona le nto kuthiwa kusebenzela uThixo uzitsalela inceba. Ndiyabulela uMahle, ndimshawutile kule veki pheleyo, ndimngcolisele into yoba ngabana mna njengoba ndingumfundisi ndivuke ekuseni ndikonekthe isystem, ndithuthe isystem ndizoyikonektha, nditshayele inkonzo, ndibeke izitulo enkonzweni qho ngecawe ekuseni. Ndenza loo nto. uMahle uyafika ndiyamxelela uba ningamantombazana njani la ngakwazi notshayela inkonzo yabo, bangakwazi ubeka izitulo enkonzweni yabo, nizintombi ezinjani, ngobani abantu eninokubafundisa le nto niyenzayo. Nibizwa ngegama loba ningabantu abatsha, ngamanye amagama ninegama lokuthi niphilile kodwa nifile. Ndathi kuMahle zange ndithi makayenze loo nto, ndamngcolisa nje ngolu hlobo ndithetha ngalo apha kuni. Namhlanje ndimbona ye-28 ehamba nobrother wakhe uChuma, ngoba uChuma oko wayibambe kulo nyaka pheleyo. Uvuke ekuseni azothutha isystem, aconnect isystem,
and akanatshomi ngalonto akatsali bani bani ngicela undikhaphe siye enkonzweni uzihambela yedwa because ikhona imini umuntu ozawubuzwa wedwa uzoba wedwa embuzweni ngelinye ilanga uzophendula uzoba wedwa embuzweni kwelinye ilanga uzophendula uzoba wedwa embuzweni ngelinye ilanga uzophendula uzoba wedwa embuzweni ngelinye ilanga uzophendula uzoba wedwa embuzweni ngelinye ilanga abeli ngekho ibandla engekho umfundisi engekho lo muntu othandazana engekho lo muntu otshomana naye engekho lo muntu owenzana izinto zenkonzo uzoba wedwa embuzweni ngalamini yabona ndithanda xa ndithetha ndithi phambi koba kiwe emgwebeni uThixo uyenza ngamabomi ithi iBhayibhile la udlula izulu lokuqala udlula umhlaba wokuqala then kube kwisihla Nkosi yami cela ungayitshintshi moyincwele le message kube kwisihlalo sokugweba sikaThixo esiza kuma kwipresence kaThixo asimanga emhlabeni asimanga ezulwini ngoba izulu lokuqala labe lidlule nomhlaba wokuqala uzawube idlule sabe simile ngamanye amagama nezinto zomhlaba zidlula nomhlaba wokuqala kwanezinto zezulu lokuqala zizawudlula nezulu lokuqala uyawusheka wena umile uwedwa phambi kwesihlalo sikaThixo abantu othembiselana nabo ngenkonzo uyawube ungathembiselani nabo ngalamini kuyabe kubuzwa wena uthi wahlebelani uthi ayingumama ubani owafika kumo wathi umfundisi uzenza ngcono abe sithi uThixo anibuzanga umama ubani ndibuza wahlebelani wena wahlebelani awazi na ukuba izwi lami lithi musana ukuhleba lahlani konkoku irhatsha ukuhleba uchuku umona inkohliso wahlebelani wanyelise haleluya ube xa ujonga bangapha abantu abawayo ababheke ezonweni ngenxa yokuhleba kwakho bangapha amabandla owaqhekezayo ngenxa yochuku lwakho ujonga abantu ababheke esihogweni ngelo xesha umile umbuzo wahlebelana waza uMahle ehamba nobrother wakhe uChuma kwaza ubuhle bukho benkosi bani ubuhle benkosi uBra kale kwafika uBra ufika eluBra ngo 7:30 wafika wathutha isystem yedwa wathutha yonke into even nezi zinto yedwa uChuma xa ifika ngela xesha lakhe ufika uBra sewugqibile umsebenzi uyafika uChuma ungena kwakho umsebenzi uyaconnecta because uBra akayazi ba connectwa njani afika uChuma connecte then ndithi ndiyancoma apha enhlizweni yami ukuba basekhona nabantu abakwazi ukuva xa besohlwayo xa benqandwa kusithiwa hey lento yenzayo andiyazi ba wayifunda kubani ngoba uMahle wafa ngecawe bendingamlindelanga xa ndifika ndingena apha enkonzweni ndizogqibezela uconnect system ndifika ndigangwa yinkunkume ebonayo uba kuyatshayelwa ndithe nqa uba ngubani utshayelayo xa ndifika nangu uMahle uyatshayela wabeka izitulo haleluya lanto ngumvuzo wakhe yedwa indaba yokuseva ebandleni inomvuzo ulapha emhlabeni ndandiseva ndandithutha sound system ndedwa ndandingathembiselani nabantu kwakho abantu abaninzi abahlala emission uzofika uthi wenze ntoni ezulwini yeyiphi le nto uzofika uthi uyenzile ezulwini then apha ekuthutheni kwami isystem ndigqibile uba ndiyawa kodwa lathi uloyiko thatha ke ndoda isystem uyifaka etrolini kuthi uloyiko ndathatha isystem ngexesha lenkonzo ndayiqhuba ngetroli ndayisenkonzweni ndafika enkonzweni luthi uloyiko connect isystem ndiconnect isystem luthi uloyiko yosula isitulo ndosula isitulo elo xesha ndiwile engqondweni yam but kukho izinto eziphilayo hey wafika umfundisi hlele keyboard ndidlala ikeyboard ihliziyo yami ibhlungu ngendlela emangalisayo fika umfundisi bulisa kakagqiba kakubulisa athi sawucela umshumayeli uHanisi asiphe ilizwi la namhlanje ndiqonda manza ushumayela njani ndiwile nangane kuba ndiwile akandazi nomfundisi uba ndiwile haleluya neza ngaphambili ndashumayela ngashumayela ngaloo mini leyo
abantu babesiza kwipulpiti behuqa ngamadolo belila inyembezi. Kukho into esaphilayo noma efile lo muntu, kukho izinto ezisaphilayo. Phaphama uzima sezi zinto zimbalwa zisaphilayo, ngoba unoyazi into yoba zingakurhuqele kuphileni. Nathi xa ndigqiba kuloo nkonzo ndahlala phantsi ndathandaza. Uthandaza kwam ndeva amandla ebuya, ndeva ubungcwele bubuya, ndaziva uba ndim lo ndiyaphinda ndiyaphila. Kubuye ndibuyiswe zizinto ebezingafanga ndifile, ndazima sizinto ezitheni ezingafanga. Kunabantu abathi xa befile emoyeni umuntu angakwazi nokuhlonipha uThixo, engayazi into yoba laa nto iphila ngaphakathi kwakho isenokubuyisela ekuphileni. That's why uThixo esithi zimasa ezi zinto zimbalwa zilapha kuwe zisaphilayo, nazo they are ready to die. Zizimase zingafi, ngoba uyayazi into yoba ezi zinto zizo ezizawuphinda zikulethe ekuphileni. IBhayibhile apha eSardis kukho amagama ambalwa wabantu. Indaba ingegama namhlanje. Wathi umakhelwane wakho yithi kuthetha ngegama ngoku. Uthi kunamagama ambalwa apha eSardis. Kweli bandla mna ndithi kukho amagama, kukho igama loba nifile kodwa niphile, ninegama loba niphilile kodwa nifile. Uthi kodwa kalapha eSardis kukho few names of those who have not defiled their garments. Kanti phela lapho limhlophe khawulezana nana. uJesu wami, uJesu wami, Jesu wami uyaphila uJesu wami. uJesu wami, uJesu wami uyaphila Tiyo. Injani, what color is this garment? What color is this garment? But I want to tell you something that you do not see. It is no longer white. It is brown and white, or white and brown, because there are brown dots in this garment. Kukho abantu abazingcolisile ingubo zabo zinamabala. Uthi uYesu xa imjongile ezinye zishwabene kanjengale, ingathi zihlafunwe inkomo ingubo. uYesu xa imjongile umuntu ambonela idlakadlaka, because umuntu xa imka ebungcweleni uba lidlakadlaka emoyeni. Uyalibona igeza la mntu sometimes omnye anxiba iunderwear yodwa, ahambe ngenyawo abe nentsenta abe mdaka. Haleluya. Abanye xa bejongwa nguYesu spiritual banjengegeza basenazo kwangubo, bangcono abazingcolisile zisekhona. Abanye zatyiwa zagqitshwa ubumdaka benhliziyo yakhe, ungcola kwenhliziyo yakhe, amarhamncwa omhlaba azihlwitha ingubo zakhe, azikrazula, azidabula zabadlakadlaka, athi aziqhwitha zangabikho, washiyeka eze engombethanga ngubo. Bakhona ke ngokwaba bazijobhileyo zinamabala, mabala ongenkosi yami. Awungcoli sumoya wami, dihlanze kuwo, dihlanze kuwo namhlanje. Zimhlophe. Abanye bathi xa bephuma emnqophisweni wathetha uMoya Oyingcwele wathi thathani nantsi ingubo yam nihambathe
imhlophe ningayingcolisi. Wathi tata nansi ingubo yam niyambathe imhlophe bazi nikwa abanye zimhlophe zisithixwa zingajongeki amadimoni engakwazi nokumjonga ngoba zimhlophe. Wathi xa ingena emachukwini obandla engena kwi-church politics zaba namabala ingubo zakhe. Haleluya. Zajobheka ingubo zakhe. Abanye xa umajonga kwamoya badlakadlaka ingubo zabo zigcwele ubumdaka. Banomona abanye bathi xa bebona abanye beshumayela umuntu angaphakama benguye oshumayela ngoba kambone eshumayela ngcono lo istampu sebala elimnyama engubeni yakho. Abanye baphikisana nemfundiso esizifundisayo thina bathunywe nguThixo, thina bangalala ebusuku sithetha noThixo ngenxa yebandla. Abanye banesibindi sophikisana nalento esiyifundisa ibandla. Liyafika idimoni libeka istampu sebala elimnyama. Haleluya. Umuntu uyawude sithi uyaphaphama afane noSamsoni owazigqibele namandla. Wathi xa esithi uyaswansulisa amaFilisti ahleka amaFilisti ngoba yayazi awusenamandla wena Samson. Amandla umuntu osindisiweyo akwi-holiness. Uyawuthi sithi uyakhalima kwenzeke uba ngathi uyakhalima kwenzeke. Haleluya. That's why ibandla kalijobheke esonweni bayagula nabantu abaphakathi ebandleni bagula bengaphakathi ebandleni ngoba isifo kanye ukugula asihlale emntwini ongcwele. Haleluya. Fika abantu bephethwe zizifo ezingacacanga. Haleluya. Omnye uthi unesisu, omnye uthi unenhloko, omnye athi ndiyakhwalela, omnye athi ndinomqolo, omnye athi ndinehlaba, omnye athi ndinalena, omnye athi indlebe yami, omnye athi mehlo lami. Haleluya. Intoni nobangela? Sisono. Abantu xa bengena esonweni ingubo zabo zimdaka baphuma bengena nasenkonzweni abakwazi noyizolela intshumayelo ngoba batshutshiswa sisono. Sithi sono phuma phandle. ayaphithizelisa amadimoni and idimoni alihlali kumuntu ongena sono, liqala limngcolise ukuze lizohlala kuye. Nezizathu zongazi kwabantu enkonzweni xa bebanjwe ngamadimoni zizizathu ezingavakaliyo. Abanye abanazo kwa izizathu ezo banjwe ngamadimoni. Ngashumayela bhayi ndizokuxelela guquka ngoba uzawufa sisono. Uzawufa sisono. Sono simenza umuntu aphithizele xa ibanjwe sisono. Ingubo seyimdaka akenzi ne-homeworks. Haleluya. Umntana esikolo banjwe sisono akenzi ngoba into ebhezisa ikamva ebomini bakhe. Isono siyithatha siyiphose le kwa Sathana. Haleluya. Fika ne-excuses. Ndophethwe sisono. Hayi miss kandikuve ba ubutheni sisono. Sisono ngeke ungamvumisi etiche classini. Ubanjwe sisono. Sisono simvala umuntu indlebe angeva. Haleluya. Haleluya. Isono simvala umuntu indlebe ngoba yana nto siyifunayo. Sifuna uhambe uyongena emlilweni wesihoko. Asiqali ngoba sifuna ukufaka esihogweni. Siqala sifuna ukufaka apha kwesisalapha emhlabeni isihoko senhlupheko. Haleluya. Xa uzama into engathi zakuphucula isono siyakubamba sithi uyaphi. Xa uthi uqala ibhizinesi isono sikubambe sithi yeke saze kubekho umuntu uzayisapota kumoya wesono. Namagama esathisi sothandaza abantu abangakhange bazijobhe. Bazincima le ngubo si yini ivele ngosini ivele ngosini. Oh ngoba bencibile abanye zange bazijobhe. Kwathi nxa kuhleka bakuhletywa bakhatha uthula
njengoba ethula umuntu uthi ndincede Yesu le nto ehletywa apha ingangena enhlizweni yakhe, ugcina ingubo yakhe, ugcina ingubo yakhe. Bathi xa benyelisa ibandla, abantu benyelisa nabefundisi, athi ndincede Yesu le nto ethethwa apha ingangena enhlizweni yami, ugcine ingubo yakhe isebungcweleni, ugcine ingubo yakhe. Baleka nengubo yakhe, baleka nengubo yakhe, baleka nengubo yakhe. Madimoni xa ifike sithi suthandaza, athi ndizawuthandaza, ubaleka nengubo yakhe. Madimoni xa isithi sufundiswe, athi ndizalifunda, ubaleka nengubo yakhe, ubaleka nengubo yakhe. Namagama apha esathisi abantu abangazijobhanga ezaba ingubo, iBhayibhile ithi bazawuhamba nam bembathe ezimhlophe, siyokwambatha nezingubo zabanqobi. Lapha abanqobi bekhona, lapho abanqobi bekhona, siyokwambatha thina, siyokwambatha nezingubo zabanqobi. Lapha abanqobi bekhona, lapho abanqobi bekhona, thina siyokwambatha, siyokwambatha nezingubo zabanqobi. Lapha abanqobi bekhona, lapho abanqobi bekhona. Awusoze kuthiwa uligorha uzohlulwa sisono. Moya wesono ukoyise kuthiwa uyi-warrior, kuthiwa we are prayer warriors. Hlulwa sisono uthi uyi-warrior. Kakube yi-warrior eyohlulwa ngumoya, ngoba isono ngumoya. I-warrior yohlulwa ngumoya ligorha, igorha linjani eloyiswe emfazweni, ngoba siwazi amagorha ingabantu abane-history yokunqoba emfazweni. That's why nakuGoliath kwakuthiwa yayiligorha uGoliath, ngoba akukho mfazi wake waluza kuyo. Zingaphi wena izono ozityileyo kule veki sisuka kuyo? Zingaphi esewuzityile ngale ntsasa yanamhlanje? Then uzobizwa ngoba uyi-warrior, kodwa ingubo yakhe ingcolile imdaka. Kwindawo ohlala kuyo unuka isono. Yazi uyayazi indawo umuntu ahlala kuyo iyamthatha umuntu wayo, umnikazi wayo. Uthi nxa ungena kule ndawo uvuba yuku ugcela umoya wochuku, umoya wama urestanga kule ndawo, because kugcela umoya wochuku nohleba, because yi-altar yohleba le ndawo, i-altar yochuku. Lapha abanqobi bekhona, abanqobi bekhona. uba usoyika abantu, siyokwambatha thina izingubo zokunqoba. Lapha abanqobi bekhona, lapho abanqobi bekhona. awufunde mamfundisi ivesi yokugqibela sathandaza, siyokwambatha